Театрта ремонт боложо байна. Ремонт тухай. Тиигээд худсовет болодог ааб даа? Болодог, конечно. Худсоведэй гэшүүн болодог. Гэшүүн болоод байна шүү дээ. Репертуар юумэнэй формироваться болоходонь хабаададаг болодог хуу. Конечно. Ерэхэ сезонойнгоо репертуар тухай баһа. Ямар шэнэ зүжэгүүд табигдаха байна гээшэб. Какие новые имена, драматурги появляются, не появляются. Это же очень важно сегодня. Так, Александр Вампиловай «Ууган хүбүүн» мүнөө табигдахань. Просто мне проговорить надо. Тиихэдэ Островскиин зүжэгөөр, «Лис» гэжэ зүжэгөөр грант 3 миллион СТД РФ-һээ шүүгээбди. Тэрэниие манай найруулагша Олег Юмов табиха байна. Тэрэнэй һүүлдэ Дамба-Дугар Бочиктоевнай 75 хүрэхэ, тэрэ ойн баярта «Сагаадай мэргэн» гэжэ моноспектакль табигдаха. Тиигээд баһал